Un soir à Hernani, à Paul Meurice, le vieil homme fit halte. L'homme rosait au loin les croupes de basalte, la montagne semblait courir au golfe clair. Pour mêler ses moutons aux moutons de la mer, la fougère était morte et l'herbe tremblait toute. Et, noir contre le ciel, au tournant de la route, où malgré la saison, deux genêts épineux gardaient du velours jaune entre leurs piquants bleus, l'homme, qu'enveloppait une vaste rotonde, était assis de l'air le plus triste du monde, sur un petit cheval à tête de mulet. Zonda Riori, demandai-je, quel est ce village? Et du doigt, je montrai un village, tout en scandant ces mots de la langue sauvage, vieille comme la roche et comme l'océan. Mais ma voix n'avait pas le chant guipuscoan. Le vieux basque espagnol, sans cesser d'être triste, toucha le bord pointu de son béret carliste, laissa courtoisement tomber sur l'étranger le mépris d'un regard qui semblait déroger, et répondit. Genêt, sapin, fougère, ronce, je connaissais pourtant d'avance sa réponse. Je savais par quel mot ici l'abîme qui est fier, qui mettrait tout d'un coup de la gloire dans l'air, ce vieux pâtre hautain à le répondre. Puisque, par ces chemins d'Espagne, la grâce m'aurisque, et dans le geste obscur d'un porteur de fagot, j'arrivais tout exprès pour l'entendre, ce mot. Puisqu'il avait, lui seul, rythmé ma marche, et certes, je ne l'ignorais pas, petite route verte, le nom du cher village assis sur tes bords frais. Ce n'était qu'un pieux frisson que je m'offrais, me faire, en ce lieu, par cet homme, à cette heure, dire ce nom qui de tant d'ailes vous effleure. L'enthousiasme était dans mon âme. J'avais besoin d'entendre là ce nom que je savais, et ce nom que pourtant j'étais si sûr d'entendre, je l'attendais. J'étais tout pâle de l'attendre, et j'eus froid dans le dos et les larmes aux yeux, lorsque, rendu plus grand par l'accent de ce vieux, et par la majesté du val crépusculaire, alors je ne sais quoi de farouche sur l'air, qui vibra comme vibre un fer de maquila, avec sur l'aile beaucoup de longueur et sur là, cette sonorité gutturale et chantante, qui prolonge, élargit, et solennise et lente, balance une voyelle ainsi qu'un encensoir. Le nom d'Hernani roula dans l'or du soir. Hernani. Hernani. Pâtre du Pays Basque, quand le silence emplit le val comme une vasque, tu l'entends se rider au loin du moindre bruit. Tu peux, quand parfois tu jettes dans la nuit, le long ricanement de ton vieux cri de guerre, suivre, comme un enfant suit jusqu'au bout sa pierre, ton cri jusqu'aux derniers ricochets musicaux, ses échos et des échos de ses échos. Mais tu ne peux pas suivre un nom qui se prolonge dans tous les contreforts des montagnes du songe, qui fait chanter tous les sommets roses qu'en nous ont laissé les premiers enthousiasmes fous. Et tu ne peux savoir qu'au lointain de mon âme, ce nom vient d'éveiller, en innombrables gammes, plus d'écho que jamais tu n'en déterminas, quand tu poussais, le soir, tes longs Irenzina. Hernani! Je frissonne, oh, comme il a ce rustre, dit ce nom sans savoir que ce nom est illustre. La victoire pour lui n'habite pas ce nom. Est-ce que les beaux vers font pousser l'herbe? Non. Et le soc en ouvrant la terre qu'il défriche ne peut faire jaillir un tronçon des mystiches. Ce nom n'est que le nom d'un pur triomphe d'art. Il n'est brodé que sur l'invisible étendard, et rien pour ce passant grossier ne le consacre. Ah, si c'était le nom de quelque grand massacre, si ce basque, en piochant, faisait sous son sabot rouler parfois, énorme et sinistre grelot, une tête de mort au large dans un casque, qui le fait sonner en y tournant, ce basque, prononcerait ce nom avec respect, tout bas. Car on est fier d'un champ où le dieu des combats vint faucher avant nous au son joyeux des fifres, sur lesquels deux rois ont enlacé leurs chiffres, tressés en ossements d'hommes et de chevaux. Et Wagram sait qu'il est Wagram, et Roncevaux sait qu'il est Roncevaux. Cannes sait qu'elle est Cannes. Mais
laissant se remplir de fleurs ses barbacanes et s'étend au soleil sur la route endormie. Et Hernani n'a pas su qu'il était Hernani. Le paysan, toujours immobile, s'étonne. Sa gravité, devant mon trouble, l'abandonne. Il regarde ce fou qui tremble et s'attendrit. Quand on lui dit le nom d'un village, il sourit de tous les petits plis de son visage glabre. Puis, se renveloppant de tristesse cantabre, droit sur sa bique blanche au vieux ventre jauni, disparaît au tournant du chemin. Mais Hernani.